Gorngv mbuo mienh naaiv zoux horpc, mv maaih ganh taux wuov. Tin-Hungh gorngv yie zungv hiuv duqv meih. Se gorngv Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo nor, mbuo taux wuov zoux horpc yie wuov. Yie naaiv mbuo zoux horpc nzengc mbuo mi'aqv. Naaiv yie gengh gorngv zien waac, yie mv zeiz gorngv-baeqc haaix dauh. Yie mangc Ging-Sou jiex norm dorngx, mv sienx longx Tin-Hungh mienh za'gengh aqc nyei, mienh muoz mbuo gengh zuqc sienx. Haiz liuz gengh zuqc ei jienv zoux oc, mienh muoz-doic. Yiem tin-dorngh mbuo hnangv haaix nor haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv? Yiem Yo^han Sou da'2 zaang da'3 yiemc, Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc, Matv^taai Sou da'7 zaang 24 yiemc. Mv baac yie mv gorngv deix, yie gorngv doqc naaiv yiemc naaiv. Lugaa da'1 zaang 22 yiemc. Maiv dungx nduov ganh laaic haic liuz doz ziouc gaux aqv. Daaux nzuonx nor zuqc ei jienv zoux. Mv dungx nduov mbuo ganh ih hnoi haiz liuz naaiv ziouc gaux mi'aqv. Naaic mv gaengh gaux, yietc dangh yaac mv gaengh gaux. Kungx haiz bieqc mv bung cuotv bung hnangv oc. Bieqc mv bung cuotv bung, bieqc mv bung cuotv bung hnangv. Naaiv mv gaengh gaux, mienh muoz-doic. Oix zuqc aengx jaa, oix zuqc jaa aengx sienx gauh longx deix. Meih mbuo sienx duqv longx aqv, mbuo zuqc aengx jaa sienx gauh longx deix. Nzunc mbuo bieqc ganh kang jang gorngv zoux horpc Tin-Hungh hnyouv aqv oc. Mbuo bieqc naaiv, mbuo mangc yiem Matv^taai Sou 17 zaang 12 yiemc. Mv baac yie mbuox meih mbuo, E^li^yaa zungv daaih liuz aqv. Mienh yaac zieqv maiv duqv sueih eix zoux bun ninh. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yaac fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Mbuo bieqc taux mbuo maaih buonc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, zoux Ziouv nyei gong mienh, mbuo bieqc naaiv mingh dongh muangx gaax mbuo fu-sux Tin-Hungh mbuo longc noic diev ndongc haaix kouv oc. Matv^taai Sou 17 zaang da'10 yiemc. Sai-gorx mbuo naaic Yesu, Njaaux leiz nyei fin-saeng weic haaix diuc gorngv E^li^yaa oix daaih ndaangc? Yesu dau, E^li^yaa za'gengh oix daaih liuc leiz ziangx nyungc-nyungc. Daaih liuc leiz ziangx nyungc-nyungc hnangv wuov nor, hnangv loz nor. E^li^yaa fih hnangv nyei zuqc mienh sueih eix zoux doqc ninh. Ninh hnamv daaih mbuo naaic mbuo haih biaux duqv nduov, mv zuqc dauh zoux doqc fai? Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh naaic, mbuo zoux Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh hnyouv nor, daaih mv maaih horpc mbuo gorx-youz wuov zeiv. Ninh mbuo mv oix wuov deix wuov. Longx nyei caux waaic nyei mv haih dungx, mv haih fih hnangv. Da'nyeic gorngv gengh mbuo mangc jienv mingh oc. Yesu yaac gorngv ninh ganh yaac zuqc mienh zoux doqc yiem ga'ndiev. Yie se Yesu oc. Yie ganh baamh mienh nyei Dorn yaac fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Yiem seix zaangc naaiv mbuo daaih zuqc mienh zoux doqc haic mbuo nyei, mv baac mbuo zuqc diev jienv. Matv^taai Sou da'5 zaang da'10 yiemc. Weic zoux ei Tin-Hungh nyei eix zuqc mienh zoux doqc wuov deix maaih njien-youh aqv. Weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux meih mbuo nyei Ziouv gunv meih mbuo. Mv deix jauv nyei muoz-doic, mienh gorngv camv haic mbuo ganh yaac hiuv nyei. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo mv haih zoux horpc zei gorngv mi'aqv. Meih nyei gorx-youz sienx fim yaac mv fih hnangv. I hmuangv ganh yaac fih hnangv nyei mbuo. Se gorngv mbuo sienx fim mv hnangv nor, mv fih hnangv nor, i hmuangv ganh maaih deix ปัญหา nyei. Caux gorx-youz yaac fih hnangv nyei. Ninh sienx duqv henv, mbuo sienx duqv henv, mbuo daaih mv nangc oix ninh. Ninh zoux longx nyei jauv nor, mbuo maiv zoux mv duqv ndongc ninh, mbuo daaih mv nangc oix ninh. I hmuangv ganh fih hnangv nyei. Maaih dauh sienx gauh henv, maaih dauh sienx mv nangc henv, daaih mv nangc ndongc haaix, ninh mbuo maaih coc maaih deix nyauv nyei oc. Mv baac mbuo ih hnoi hoqc liuz mv deix jauv naaiv, mbuo mingh wuov douc mbuo zoux jiex daaih nyei sic, nqa'haav naaiv dongh mbuo zoux jiex daaih mbuo maaih camv gorngv, yie mbuo ganh i hmuangv duqv fih hnangv nyei. Zinh ndaangc daaih maaih dauh sienx henv, maaih dauh sienx henv, maaih dauh oix mingh, maaih dauh oix mingh baeng jienv daaih kouv gorngv. Maaih dauh oix zoux, maaih dauh mv oix zoux. Aav, maaih naaic mingh gorngv maac haic nyei. Caa nzunc baav yaac duqv nyei lorqc, nzunc baav mv mienh zieqv lorqc, baeng jienv doic. Mienh muoz-doic, naaiv za'gengh ninh mbuo lingc nyauv nyei bun mbuo, mbuo gengh zuqc tov Tin-Hungh camv nyei. Yie duqv mbuo zoux diuh lorqc maaih hnoi. Ih zanc mbuo zoux duqv mv baac mbuo duqv ndortv hnyouv. Ih zanc mbuo haih maaih mv deix, yie gorngv deix Ging-Sou nyei waac yiem jienv mbuo nyei maengc mv baac mv duqv ndortv hnyouv. Gunv sienx longx sienx jienv mingh, maaih hnoi mbuo haih duqv longx. Gorngv mbuo ei jienv zoux mienh maaih hnoi za'gengh duqv longx nyei. Matv^taai Sou da'5 zaang 11 yiemc, yie gorngv sieqv nyei oc. Meih mbuo weic yie zuqc mienh gorngv doqc, zoux doqc, zuqc mienh gorngv nyungc-nyungc waaic nyei jauv, meih mbuo ziouc maaih njien-youh aqv. Ni, waac laengz ga'naaiv ni. Ih zanc mbuo maaih mv deix jauv yiem mbuo nyei lorqc. Mv baac se gorngv mbuo zoux jienv mingh oc, borngz jienv mingh, duqv gamh nziex. Sienx Tin-Hungh naaic mbuo mv duqv gamh nziex mienh nzorng mbuo, duqv gamh nziex mienh wuov mangc mv faaux mueic mbuo sienx jienv mingh. Se gorngv mbuo nyei auv fai mbuo nyei nqox mv nangc longc mbuo, mbuo longc hnyouv daaih tengx ninh, yuoqc tengx ninh, porv tengx ninh. Mv baac i hmuangv nor yie haiz gauh hec deix porv. Gorngv mbuo jueiv naaic gauh aqc. Jueiv naaic mbuo porv mbuo gorngv ninh mbuo, mbuo mv bieqc ninh mbuo normh. Mbuo gorngv nor ninh mbuo da'haiz mbuo jiouv aac, da'hnangv deix ziangx mv caux mbuo gorngv hnyouv. Mbuo heuc daaih cietv ninh mbuo mv caux mbuo gorngv. Mbuo i hmuangv nor maaih ziangh hoc mbuo nzaeng deix mv baac mbuo haih zorc nyei oc, mingh zorc deix zorc deix mingh. Haaix norm dorngx mbuo mv horpc ninh mbuo zorc jienv mingh. Mbuo mangc gaax, mbuo hiuv duqv yiem naaiv seix zaangc mbuo hiuv duqv haaix, weic haaix diuc mv haih horpc. Mbuo ganh nyei nyaah yaac mv haih horpc. Mbuo ganh ngaatc mbuo ganh mbietc. Mbuo hiuv duqv ตำรวจ caux janx-waac naaic yaac mv horpc, maiv juangc jauv zeiv. Hnangv nor kuv mienh caux orv mienh yaac maiv juangc dorngx. Nor yie gorngv deix jienv naaiv oc, mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv duqv mbuo, yie gorngv taux hiuv duqv mbuo longc nzongc nzuqc longc bouv nyei mienh. Mbuo longc, mbuo bungx guai mienh nor, mbuo longc haaix caux bouc ninh mbuo daaih haav zaaix mbuo hnangv zeiv. Aeqv, longc bungx huaam mienh caux bouc haav zuqc ninh haav mbiaauc mbuo hnangv. Hnangv naaic guai caux nduov longx caux mv longx naaic ninh daaih mv haih. Mbuo ganh nyei sin yaac haih zoux doqc mbuo ganh nyei. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, mbuo yaac hiuv duqv Ging-Sou gorngv mbuo ndiangx-longx naaic ninh mv haih ziangh, nduov, biouv waaic. Ndiangx-waaic ninh mv haih ziangh biouv-longx. Mbuo hiuv duqv nyei. Wuov diuh ndiangx naaic baac ninh mv nqaai, ninh zungv daaih oix daic nyauv nyauv naaic ninh maiv cuotv biouv-longx aqv. Mv baac ndiangx-longx nor nyiemz nyiemz mbuo mangc ninh biouv naaic daaih hlo nyei longx nyei. Ninh mv haih fih hnangv oc. Kuv mienh caux orv mienh yaac daaih hnangv nor fih hnangv nyei. Mbuo mangc zoux longx nyei jauv yaac haih, maaih deix zoux longx nyei jauv mbuo yaac haih buangh zuqc ciouv nyei sic nyei. Naaiv Ging-Sou gorngv nzengc heuc mbuo zuqc diev, aav dangh mbuo mangc. Oix zuqc diev ziux nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv za'gengh oix zuqc longc noic. Longc noic yaac mv duqv nduov, mv duqv guangc, mv duqv guangc. Zaaix deix mbiaauc deix gunv daaih jienv, daaih jienv mbuo hoqc jienv mingh. Diex hnoi Tin-Hungh gaax, hnangv hnoi Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, Tin-Hungh goiv. Yie ganh zinh ndaangc maiv deix ga'naaiv waaic yaac ciouv nyei. Mbuo hiuv duqv yie zinh ndaangc yie waaic ciouv. Maiv dauh muoz-doic buonv jiex biauv yie yaac buonv jiex, jiex biauv yie yaac buonv tong nzengc. Maiv dauh longc yie zoux, mv deix mienh maiv dauh zoux jiex hnangv yie. Mv baac Tin-Hungh zorc deix zorc deix naaic mbuo ganh yaac aengx mingh lorz deix. Tin-Hungh zorc jienv mbuo mingh, mbuo buatc jienv mingh hiuv duqv gorngv mv deix jauv maiv nyungc tengx mbuo. Hiuv duqv, in yaac yie ceix jienv domh lauz mbuo jienv saeng-huv mbuo buov jiex. Yie mbuo naaiv gengh waaic nyei. Yie mbuo zaangc mbuo maah, mbuo zungv zoux ndongc yie naaiv, mbuo zoux mv gauh hec oc. Mbuo daaih mbuo, mbuo gauh hec hoc. Yie mbuo naaiv waaic jauv yie mbuo zoux jiex nzengc yaac zoux. Mv baac ih zanc yie laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh lai-jaa-njiec mbuo, wuov, muangx njiec mbuo, ziex dauh nduov baeng jienv wuov zanc, wuov zanc yie njiec naaiv daaih zungv 30 hnyangx. Liuz laengz zingh wuov jaa-njiec mbuo baeng bieqc daaih. Ninh gorngv mbuox yie caux ninh mbuo daaih cietv lorz Tin-Hungh, zinh ndaangc mingh caux deix Janx, caux deix Janx liuz nqa'haav caux jienv mbuo yie naaic daaih gunv zoux gunv daaih. Wuov zanc ceix nau caux faix, ceix nau caux maengx naaiv jiex nyei ceix nau. Ih zanc mv baac ninh mv junc, mv baac ninh ih zanc ninh guai, ninh guai hiuv, ninh hiuv. Ninh yaac sienx Tin-Hungh longx. Yie gorngv ninh hnangv baac weic zuqc wuov zanc yie wuov deix mbuo deix maaih deix yie mv nangc buatc, yie nzengc buatc ninh, ninh longc daaih, daaih cietv nyei, ninh lunx nyei mv baac faix, mv baac ninh hnangv zanc daaih nyei. Yie zanc gorngv se gorngv meih tov zuiz oc. Tov zuiz yie gorngv meih maiv naaic meih yie. Mv baac ninh jiex ceix nau gengh jiex hoc, zanc sou mienh nzaangc ninh haih longx, hnyouv ninh haih longx, weic zuqc ninh daaih jiex hoc. Ninh gorngv caux mienh gox mienh naaiv hiuv deix, hiuv deix loz-hnoi jauv. Ih zanc loz-hnoi jauv naaiv mbuo naaic ninh hiuv nyei. Gorngv mbuo caux, gorngv mbuo caux mienh, loz-hnoi hiuv duqv loz-hnoi jauv naaiv mbuo caux mienh gox mienh nziaauc, mbuo hiuv duqv loz-hnoi jauv. Naaiv laengz zingh gorngv deix ceix nau oc, nduov gorngv taux mbuo hiuv duqv orqv mienh caux kuv mienh maiv haih doix-goih mv zeiz? Orqv mienh caux kuv mienh maiv haih doix-goih. Cong-Mengh Waac 29 zaang 21 yiemc. Hnyouv maiv zingx nyei mienh, hnyouv maiv zingx nyei mienh zuqc orqv mienh youx. Hnyouv maiv zingx nyei mienh zuqc orqv mienh youx. Hnyouv zingx nyei mienh yaac zuqc, hnyouv zingx nyei mienh yaac zuqc hnyouv maiv zingx nyei mienh youx. Daaih meih youx, yie youx meih oc, mienh muoz-doic. Weic zuqc seix zaangc naaiv daaih hnangv nor yiem, mv baac mbuo zuqc hoqc yiem gan longx Tin-Hungh. Mbuo yietc dauh, Mbuo yaac laanh mienh, mbuo yaac mv haih zoux horpc ziepc dauh mienh hnyouv. Ih hnoi jiu-baang mbuo zoux gong naaiv, mbuo yietc dauh mienh, mbuo beiv taux yietc dauh dauh, mbuo zoux horpc wuov deix naaic zoux mv haih horpc nzengc oc. Meih yaac mv haih zoux horpc nzengc nzengc. Mbuo daaih zuqc mienh ngopv deix mbuo nyei, mv baac mbuo zuqc diev duqv guangc Tin-Hungh. Mbuo nduqc nyungc, mienh muoz-doic, nduqc nyungc jangx jienv, mbuo zoux horpc Tin-Hungh naaic gauh longx. Weic zuqc mienh, mbuo nyei baamh mienh naaiv mbuo camv haic, mbuo duqv zoux mv horpc nzengc. Mv baac mbuo zoux horpc Tin-Hungh naaic yietc dauh hnangv, gauh hec deix zoux oc. 12 yiem, oix zuqc njien-youh a'hneiv weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic oix bun meih mbuo. Zinh ndaangc douc waac mienh fih hnangv nyei zuqc mienh zoux doqc. Zeiz nyei oc, mienh muoz-doic. Mbuo zoux kuv sic mienh duqv namx hnyouv. Oix zuqc a'hneiv, a'hneiv nyei zoux, hmien njang nyei zoux. A'ndorm yie gorngv taux, a'ndorm yie caux mbuo yiem naaiv gorngv taux gorngv ninh mbuo, mbuo mienh naaiv maaih deix nor ninh mbuo mv mangc, mingh mv gaengh taux norm bouc nor, mbuo haih zoux camv deix mbuo yaac haiz gaax kuei haic mbuo nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh longx mienh aah, zoux camv gauh longx. Maiv mienh zoux mbuo ganh zuqc zoux. Mienh mv zoux mbuo zuqc zoux. Mbuo duqv gorngv mienh mv zoux, yie, mienh mv tengx yie kouv haic yie mv zoux, yie guangc. Mienh muoz-doic, tov zuiz joux waac, mbuo zuqc zoux. Daaih juangc jienv tengx jienv lomh nzoih gaeng jienv zoux. Oix zuqc longc noic diev kouv yaac zuov jienv, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic liouh jienv bun mbuo, dongh mbuo zoux Tin-Hungh gong mienh, mbuo hnyouv ndaauv hnyouv longx nyei mienh, longc noic zuov, mv duqv hnyouv beqv, mv duqv tuix bouc, duqv tuix sienx wuonv. Mingh siepv deix nzengc aqv lorqc, mienh muoz-doic, nzengc aqv. Yo^han Sou 13 zaang 17 yiemc, ih zanc meih mbuo duqv hiuv, o, meih zanc meih mbuo hiuv duqv naaiv deix jauv. Se gorngv meih mbuo ei jienv zoux, ziouc maaih njien-youh aqv. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc, hoqc liuz aqv. Mbuo juangc jienv duqv hoqc naaiv deix jauv gorngv mbuo sienx gan longx Tin-Hungh mienh, zoux fu-sux Tin-Hungh mienh, longc noic zuov nyei mienh, mbuo daaih zuqc mienh zoux doqc aqv. Mbuo hoqc hiuv mi'aqv zeiv ih hnoi. Jaa yie gorngv nzengc mi'aqv oc. Mbuo hiuv mi'aqv, yie mbuox hnangv haaix nor zoux, oix zuqc longc noic nyei jauv hnangv haaix nor, mienh muoz-doic. Zuqc siouc kouv corc souv duqv wuonv wuov deix. Weic zuqc Ziouv maaih waac laengz jienv yiem tin-dorngh domh zingh nyeic liouh jienv bun mbuo. Naaiv gorngv nzengc maaih domh zingh nyeic, weic zuqc maaih domh zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh zuov jienv liouh jienv bun mbuo, dongh mbuo maaih noic. Hnoi-hnoi daaih zoux leiz-baaix fu-sux, mbuo mv gaengh maaih mbuox zoux gong, mbuo hnoi-hnoi daaih fu-sux ndaangc aqv. Jiez gorn daaih zoux hnangv naaiv zoux. Daaih leiz-baaix maac, daaih leiz-baaix maac, dingc hnoi mienh ginv mbuo zoux gong, mbuo mv duqv tuix zingh. Mbuo zoux gong fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh maaih domh zingh nyeic liouh jienv bun mbuo dongh maaih noic zuov deix wuov. Maaih ziangh hoc mienh muoz-doic gorngv zien mbuox mbuo, maaih ziangh hoc mbuo zoux longx naaic za'gengh buangh ziex nyungc aqv. Mbuo zoux longx buangh ciouv. Maaih ziex nzunc yiem ganh zinh ndaangc naaic mv muangx waac wuov douc gengh buangh ziex nyungc jauv, nyauv nyei oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh longc noic zuov jienv taux nqa'haav laai hnoi Tin-Hungh oix ei meih qiemx zuqc aqv. Bun mienh muoz-doic yietc zungv mv zuqc hoqc yie, yaac mv zuqc hoqc dauh, mv baac hoqc deix Ging-Sou, muangx deix Ging-Sou aac, dorh mingh longc yiem mbuo nyei nqox mv nangc, nduov, mv nangc buangv hnyouv, mv nangc caux mbuo zoux, mbuo yaac ok nyei. Mbuo daux gaux ndorm zinh ziouv hmuangx daux gaux camv nyei weic ninh. Fu'jueiv mv muangx waac mbuo daux gaux weic ninh. Yie mbuo ganh yaac daux gaux camv gorx weic yie mbuo ganh nyei fu'jueiv oc. Mv baac ih zanc, ih zanc mv douc naaiv, yie haiz njien-youh weic zuqc nyei fu'jueiv muangx waac. Zinh ndaangc yie gengh kouv gorx maaih douc naaic, gopv biaux jiex norm biauv maaih douc naaic, suiz gaeng kuaaiv ndiangx-benv hlo gorx, hlieqv hlo gorx, mingh zaeqv liuz biauv zaeqv liuz nqa'haav aengx taux yie. Nqa'haav yie gamh nziex jiex, taux yie gamh nziex daaih yie daaih zuqc mingh gaeng kuaaiv heuc saan foux, mbuo tiex gaeng kuaaiv hlieqv naaic, maaih yietc zaam lingh hnangv, gengh hoz gorx hniev gorx yie daaih bun mv dueic dangh. Aengx heuc gaeng mingh taux, gaeng mingh mbaeqc nyei dorn nyei coux, za'heix mienh buonv oc. Gaeng mingh mbaeqc 2 hnyangx fai, liuz mv deix jauv namx deix fu'jueiv tiuv jienv daaih, aengx gaeng nzengc mingh bun ninh mi'aqv. Duqv diuh zanc ninh guaax haic mv bei. Zien nyei zanc yie gorngv naaiv, Gengh hnangv mienh muoz-doic za'gengh maaih douc naaic, mbuo za'gengh fiev nyei hlo naaic, fiev maaih douc naaic, mbuo za'gengh gamh nziex nyei oc. Mbuo deix hnangv daaih mv duqv buangh lorqc, yie caux Sienx Youz longc, yie longc nyei. Wuov zanc gorngv baac ninh zuqc go, wuov hnangv ninh zuqc go dorh wuov janx maaic nyungc domh hieqv naaic, hlang naaic daaih wuov, siec forv, liangh-betv wuov, haaix ndau liangh-betv wuov, hietc oc. Za'gengh hniev gorngv mv zeiz saan fongx wuov deix mingh tengx gaeng, gengh gaeng mv dongz aqv. Yie gaeng mingh mbaeqc dorn waanc duqv maengx mbuo jiex jauv naaic se wuov zanc yaac haiz wuov youz oc, fu'hei youz qaaix wuov, maaih mienh buonv mbuo biauv tong aqv. Gamh nziex daaih zuqc gaeng mingh mbaeqc jienv. Mbuo ndiangx-beiv mbuo naaic ndiev aqv. O, daaih dongh kuaaiv ndiev. O, mienh muoz daaih yie mbuo zoux ndaangc mbuo nqa'haav oc. Mienh muoz-doic, mv duqv namx hnyouv oc, mbuo dorh jueiv mv muangx waac zuqc haeqv mv baac tin-hnoi Tin-Hungh ceix fuqv lorqc. Yie zanc yie laengz zingh Tin-Hungh, yie mv duqv haaix nyungc fuqv longx, muangx jienv muangx waac gaux. Da'faanh mbuo dorh jueiv mv zoux sic hoic mbuo muangx mbuo waac naaic gaux oc. Mv zuqc longc hnyouv cuqv yaac camv. Mbuo Tin-Hungh fuqv hnangv nor naaic gaux. Nor se ih hnoi yie gorngv nzengc mbuo naaiv nduov, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Hnangv jiex tin-dorngh Diex, Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei. Ih hnoi yie lorz duqv deix Ging-Sou, ginv deix Ging-Sou weic zuqc yie buatc ih jaax lungh ndiev naaiv mbuo qiemx zuqc haic naaiv, weic zuqc maaih mv deix lengc nyauv jauv camv mienh, mienh jiu-baang gu'nyuoz maaih coc yie mbuo zoux Tin-Hungh gong mienh, yaac ninh mbuo zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh gorngv jaax-waac. Maaih deix mv zien yaac ninh mbuo gorngv hoic yie mbuo, yie mbuo yaac ninh mbuo zuqc diev weic Ging-Sou nyei waac daaih mbuox nzengc yie mbuo mi'aqv. Yie mbuo zoux horpc Tin-Hungh naaic, yie mbuo daaih mv zoux haih zoux hoic yie mbuo baamh mienh dauh dauh hnyouv. Mv baac haaix dauh ninh mbuo bieqc hnyouv hnangv nor, gorngv doqc zoux doqc, yie mbuo yaac mv benx hnyouv, yie mbuo mv longc ninh mbuo zuiz, yie mbuo mv jangx taux ninh mbuo, mv baac yie mbuo tov Ziouv korv-lienh ninh mbuo, aengx korv-lienh yie mbuo ganh. Ninh mbuo yiem Ziouv zoux Ziouv nyei gong mienh, yie mbuo buangh ziex nyungc nzauh kouv weic zuqc Tin-Hungh bungx nziex mangc, Tin-Hungh nziang jienv yie mbuo zoux nyei sic, yie mbuo zoux nyei ndongc haaix, Tin-Hungh bun yie mbuo ndongc haaix diev duqv ndongc wuov hnangv. Yie mbuo mv bun yie mbuo diev jiex ndaangc, yie mbuo haih yiem duqv. Laengz zingh jiu-baang mienh muoz-doic yiem naaiv, yie mbuo hoqc naaiv deix Ging-Sou, yie mbuo zoux horpc Ziouv nyei hnyouv nyei mienh, m'daaih mv maaih nyungc haih duqv longx nzengc, maaih zuqc yie mbuo hnangv jienv zoux kuv sic mv baac yaac haih buangh zuqc ciouv nyei, haih buangh zuqc orqv nyei, buangh zuqc mienh mangc mv faaux mueic gorngv doqc. Caux jienv ninh mbuo jangx taux ninh mbuo Baulo gorngv taux gorngv ninh mbuo, yie mbuo yiem naaiv seix zaangc, yie mbuo zuqc zoux horpc Tin-Hungh hnyouv. Weic zuqc gorngv yie mbuo zoux horpc Tin-Hungh hnyouv, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ziouv gorngv yie mbuo zuqc sienx longx, yiem gorn sienx, zuqc sienx taux setv mueiz. Se gorngv sienx ganh ndaamv-jauv ndaamv-jung, Ziouv gorngv meih hiuv duqv yie mbuo, naaiv gengh nzauh haic bun yie mbuo. Hnangv naaiv yie buatc ih jaax lungh ndiev naaiv yie buatc qiemx zuqc yie jiu-baang, oix zuqc bun yie mbuo hiuv duqv mv deix jauv, bun yie mbuo hoqc jienv mingh. Jiex daaih sic maaih zuqc yie mbuo zoux mv horpc meih, zoux dorngc meih, zoux ziqc zuiz gorx ziqc zuiz youz. Mv baac yiem naaiv mingh bun yie mbuo haih simv, haih zoux horpc, yaac bun yie mbuo haih diev duqv yiem Ziouv nyei en. Ziouv ganh tengx yie mbuo mienh muoz-doic diev duqv mv deix jauv, buangh zuqc mv dungx nzauh jiex ndaangc, mv duqv guangc Ziouv, gan longx meih, fu-sux meih. Ih hnoi laengz zingh Zaangc Diex bun dorh deix Ging-Sou caux jiu-baang mienh muoz-doic hoqc, gorngv duqv mengh deix mengh deix, tov Zaangc Diex guangc nyei zuiz bun jiu-baang ganh haih bieqc hnyouv, weic zuqc ninh mbuo naaic haih ninh mbuo janx waac yaac haih mienh waac longx, ninh mbuo ganh doqc ninh mbuo hiuv duqv nyei. Tov Zaangc Diex ceix fuqv dauh dauh oc. Yie mbuo longc nzengc nor cuotv daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh mienh muoz oc.